Maswati lamahle njengoba namuhla dingiwe ama31 enyangeni yeNgongoni 2021 31 December 2021 ngithi nje kangikhiphe nayo iaudio yekwephetha umnyaka size sasimakathe Maswati lamahle ngimi umprofeti G.R. Joshua ngimi umprofeti Gcina Mthethwa sengengeda ke Maswati nithi ngimi umprofeti lo ngiphunyuka bemphethe futhi ngimi umprofeti lo wehlula abathakathi labacala ukuthakatha basaneminyaka lengu8 budzala cha Maswati ngithi nje kangithathe lelithuba lekokuthi nemambala ngisho Maswati ngokuthi lokhu eMaswati labe kangikhumbuda athi kwaprofethwa ngimi kuleya minyaka leya lengetulu kwendlela lemithathu lapho khona ngangichaza ukuthi nemambala live sengeke laba setinkundleni ngithi Maswati kangisho ukuthi kwakungasimi lo bekakhuluma kodwa bekungusimakathe kodwa akhuluma kimi ngiyoke Maswati luthumo kalifuneki lude kumprofeti G.R. Joshua kodwa luthumo kufuna ukuthi luhambe luye kusimakathe khulumile longetulu kunako konke emhlabeni nodida wabonodida lowadida abaprofeti lubeka khona umhlaba nelizulu kusengasekelwa wathi livi lakhe ngaliyophuma libuye lilambatha Maswati sesiyangena kuye lo 2022 lengasho ukuthi nemambala live liyabe selingekho etinkundleni ngasho ke nangikhuluma kaChannel S Maswati kokuthi longangaba becruiser Dlamini utabe ajobless ngathi ngabe afuna kuva kokuthi ngisho ngani kokuthi utaba kajobless abota kimi ngizomchazela ngamtshela ukuthi Netcom nelibandla lakhe babethinzi bala ngamtshela kokuthi ngisho ngani ukuthi 2022 tinkundla tiyawube setingekho nasimbuka ke babecruiser Maswati namuhla umphakathi wakhe ungumlotha ushile nasimbuka babecruiser namuhla inkundla yakhe ishile nasimbuka babecruiser namuhla likhaya lakhe lishile Maswati kangigiyi ngalokho kodwa ngithi bukani uma ngabe kukhuluma umprofeti lothunywe ngusimakathe nibe nendlebe Maswati njengoba ke Maswati singena kuye 2022 ngumnyaka lotaba nebuhlungu lobumnanzi buhlungu bomnanzi ke Maswati buvame kwenteka uma ngabe umuntu wesifazane longimake abeleka uyadzabuka asikeke ahelwe ifuqe inhloko kubonakala ukuthi usemkhathini wokufa nekuphila kodwa ekugcineni kwako konke ugcina asamoyitela asagonela iswane ngoba tisuke tidumbu setehlukene Maswati lokhu lokudakwenteka evena kangwane kulomnyaka wa 2022 kuyabe kube nguloko ke Maswati kuyawuba nekutsabuka kube nekukhala kube nekuchitheka kwengadi kube nebuhlungu kodwa ekugcineni kwako konke sive seMaswati sitaligona luswane sijabule luswane yini ke Maswati ngiyo idemocracy ngiyababona nje Maswati labanye naba labahambela embili kutheni mhlambe noma bapromota idemocracy ema-leaders lamanye asazanyiwe ukuthi mhlambe noma ayengayengwe noma esathisathiswe lamanye kwabonakala ukuthi ayafumbathiswa ngamsense lamanye kwathiwa kathengise lamanye ngithi kangisho nje lokho ukuthi kakuyendi injongo yaNkulunkulu ukuthi ingafezeki eMaswati ayathanza akathanzi wehlile simakathe uyahamba hamba emkhathini wawo umhelo sewuqalile uyabonakala ngoba uma ngabe simakathe ehlile ahamba hamba Maswati emkhathini webantu lemambala imihelo iyayibe khona Maswati live la ngibale litawukhululeka njengoba uNkulunkulu asakhulumile longasho ukuthi live solo setinkundleni kwamanje ngabe uyaphosisa ngoba sibonile kunyakate lapho Sadaki sabona kufika boba bematamela bo Cyril Ramaphosa the president of South Africa nanaye asho ukuthi akungene kudalo kungenwelani ke ngoba sekuvele kubonakele ukuthi inkundla sedivele ehlulekile Maswati
ngithi nje kangibike kokuthi nemambala indlovu seyiyawa nyalo lokhu kutaba ngo-2022 iyathanza kayithanzi Maswati khululekani Maswati uNkulunkulu unani ngithi nje kafishane Maswati ngicela kunitshela ukuthi lolu thumo lolu dako luyawubalwa simakazi cela ke Maswati ukuthi konke la kwendako njengoba nje asakhululeka kulomnyaka lodako athathe lolu thumo alunikise kusimakazi kunebantu ke uNkulunkulu lababonile labalapha embili lababonile ukuthi angeke athanze ukuthi uma ngabe live la kangwane lingena kudemocracy babe khona ningesabi Maswati kusetawusiphuke majaha nje lamaningi abele kusishiya emhlabeni ngoba uNkulunkulu uyathi lo ukuthi ufuna bani kudemocracy akafuni bani ningethuki Maswati lokunye kutaba mnanzi futhi lokunye kutaba lusizi kodwa lolo sizi lelo litawena ukuthi sigonele luswane lolu idemocracy ngalawo magama lawo Maswati ngithi shengathi kungaba kuhle nisabona simakaze angena emkhalisini wesive asibhidla nibone ukuthi nisive kodwa anisiso sive lesifana naletinye tive nisive lesimatima nisive sasimakazi Maswati kuthula akube kini nesetawungena eminyakeni lomusha ligaba lenkosi kalibonga